Ata kuni, aji kuni, alim kuni. Alimde terbetiler aqlını. Ajisiz jan tuğan joq jer betinde. Uğup al, böbeklerim, sende mını. Ata aji, merekeleriniz kutlu bolsın. Janıyanızğa tek qana şattık dolsın. Nemerelerinizden önerin tamaşalap, jüzlerinizge köterinki könül tolsın. Мәкіш апа, сіздің бүгін қатты күнмен құттықтаймын сізді. Өміріңіз ұзақ болсын, денсаулығыңыз мықты болсын, өзіңізді күтіңіз, әрқашанда активті жоқ жүре беріңіз. Осы сізге көп-көп рахмет сіздерге. Осында шет өңірімізге осында қаншама үлес қосып, қаншама ұрпақ тәрбиеледіңіз, бала тәрбиеледіңіз, немере өсірдіңіз, шөбере өсірдіңіз. Сізге тек қана жақсылық қана тілейміз. Осы біздің музей ұжымынан сізге кішігірім сыйлық берсеңіз, яғни ата дәстүрімізде келетқан шапан ілу деген сияқты салтымыз бар. Сізге тек қана жақсылық тілейміз. Айтқан нәрсесін құндарым, өздеріңде бақыт болыңдар құндарым. Еңбектерің жемісті болыңдар. Үйленгендерің қосақтарыңмен қосағарыңдар. Балапандарың қызығын көріңдер. Әке шешелерің туған туысқан бауырларың бәрі аман болсын құндар. Тек қана отбасыларыңда қызық қуаныш боп, мерейлерің үстем боп, қайда жүрсеңдер де аман боп, алдарыңдағы жарқыраған ақ жол бола берсін құлындарым. Отанымыз тыныштық болсын, аспандарың ашық болсын. Алла отанға тыныштық пен университет Алла қайырын берсін құлындарым, бақытты болыңдар. Бақыттарың үстем болсын, еңбектерің жемісті болсын құлындарым. Рахмет, мені сыйласаңдар сендерді Алла сыйласын, үлкендерің өссін құлындарым. Тек қана дендерің сау болсын. Өсіп өніп жапырақтарыңды жая беріңдер құлындарым. Әмин әже. Рахмет әже. Және де сізге міне кішкене арнайы шай жемістеріміз бар. Осында қабыл алыңыз. Деніңіз сау болсын. Қартар күні құтты болсын. Осындай күндерден қартар күннен қартар күніне дейін Алла жеткізе берсін. Денсаулығыңыз мықты болып, қарта бар үйдің қазынасы бар дейді ғой. Ауырмай ортамызда осылай жүре беріңіз. Бәріміздің қызықтарын көре беріңіз. Айтқандарыңыз дұрыс. Құрындарың түгел аман болыңдар. Рахмет.